Samedi 25 novembre 2023. Hewti ɗo musiɗɗo moɗon on Ba Mamad Baylo. Mi salmina on kala jentotooɗo hito an on, mi lando si tawi mo e jam, kanko e ɓeynguureeji makko. Yo Allahu waɗu ɗum, haray min on e hilan e jam, sengo ko mi hikkori ɗon, jam fewnduɗo Lagine ɗo, miɗo torana en fof jam e kisiyee. Nawnuɓe ɓen, yo Allahu ndikkin ɓe. Nawniraaɓe ɓen, yo Allahu ndikkinan ɓe. Selluɓe ɓen, yo Allahu ɓeydan ɓe cellal. Mi hewta takko moɗon ɗon, mi feƴƴinana en kumpite seeɗa. Ko adii adii kon kala ella ko yi'uɗon ton, miɗo yaafino e moɗon ka 20 heures woni e yawtirde ɗo 57 minutes heure de Guinée Conakry. Haray ɗo en fuɗɗaade kumpite ɗen, haray en artay e o communiqué ko l'ANAD on humpiti ɗo opinion nationale on, presse nationale haa internationale on. Haray saati waɗugol mercredi 29 novembre 2023, partir de 11h00 à la maison de la presse. Hara ko suudu journaliste ɓen, ɗum ko sengo Minière Dixinn. Waɗay ɗon conférence de presse. Hara ɓe humpita e opinion nationale on, internationale on, ko fewndi ko leydi meɗen ɗo. Haray action ji ɗi l'ANAD on waɗi e nder nde hitaande 2023 ɗo. Haray surtout e o dérive, haray e tawgol CNRD on woñike laawol ngol ɓe wonno e muɗum ngol. Tawgol situation leydi meɗen ndin ko woni ɗon hino maapini. Haray ɓe waaway présentude ɗum ɗon yeeso presse nationale on, internationale on. Haray ko ɗum woni ko l'ANAD à travers chargé de commission de communication woni ko humpiti jama on fow. Haray ɓe yaakitori faamu jama on, surtout journaliste ɓen, hewtoygol ko maison de la presse, ɗum ko sengo quartier minière, ɗum ko e nder o commune de Dixinn, ɗum ko mercredi 29 novembre 2023, signé la commission de communication de l'ANAD. Haray en arta e kumpite ɗen ko fewndi ko leydi meɗen ɗo, haray en humpitorɗen non chaque samedi. Haray assemblée générale hino woodi ko parti meɗen, wona fii président on alaa ɗo, kono haray cadre ɓe ɓen, haray e militant ɓe ɓen, e foppu waaway tumbondirgol ɗon, waawa humpito ko fewndi ɗon. Haray piiji buy yewtano ton, kono haray en artay e batte communication kanko e honorable Fodé Oussou Fofana, e tawaaɗo e vice président ɓe ɓen ko parti meɗen. Haray ɗen anndi bi o waɗi o sortie médiatique ɗo e samedi yontere hannde. Haray yewtereeji buy waɗaama, ɗum non ko yewtere ko suuti mentandi. Haray junngo ngo fontanno parti politique ji ɗin ko leydi meɗen ɗo. Haray o holli ɓe dey, haray ko mooɓindiri en kon, ɗum no mari, ɓuri marde valeur e de koy pankare won koy e naatugol ton intérêt ji personnel. Haray si wayri ni, haray yo jama on tumbondir, waawa ƴettugol décision ji gooto. Haray ko adii adii kon kanko docteur Fodé Oussou Fofana, haray o weltanano ancien premier ministre Lansana Kouyaté. Haray haa e hewta monsieur Bawouri, président de UDRG on. Sabu honɗum haray mentandi, haray junngo ngo fonti ngo, haray batte communication ko ɓe waɗi ɗon kon, haray o weltanike ɓe. Haray kadi o arti fay man e yewtere nde kanko monsieur Kouyaté Lansana ko o waɗi ɗo kon. Haray ɗen anndi kanko Lansana Kouyaté o holli dey, haray himo tawa, haray himo newni tumbondirgol e docteur Fodé Oussou Fofana, haray parti UFDG on, haray haa e allié ɓe UFDG ɓen, ɓe yewta fii o transition ɗo. Ko woni tun kanko ko wiyetee manifestation kon, jippagol ko laawi, haray o tawta ɗum ɗon. Haray kadi e nder yewtereeji waɗaaɗi hakkunde cadre de dialogue ko waɗaa ɗon, haray ko ɓe tawto e hoore ɗum ɗon, wonaa yo ɓe yiltito e hoore ɗum ɗon. Kono ɗum kanko docteur Fodé Oussou Fofana o holli, o inni way ella alaa e yewtereeji docteur, kanko premier ministre, ancien premier ministre Lansana Kouyaté. Ko adii adii kon, ɓe waawataa innugol ko ɓe yehi golloy ton kon foppu golle waɗaaki. Kono si ɓe tumbondiri, ɓe waaway humpitagol ko honɗum ɓeeɗa waawi heɓugol ton ko avantage, ko honɗum kali, ko honɗum tuma élection yaatay, ko honno yaaretee. Ɗum ɗo fof si ɓe tumbondiri, ɓe waaway anndugol. Hii jooni non point ji ɗi ɓe foppaari kamɓe gouvernement ɗin, hara ko ɗin ɗon ɓe débatata. Haray ko hikkitii ɗon e fii manifestation on kon, haray o inni ɗum ɗon ko constitution on winndi, haray ko constitution on newni ɗum ɗon ko leydi meɗen ɗo. Kala tawɗo no leydi ndi wona e nawreede non, waalanaaki mo, haray himo waawi yaltude manifesto. Haray goɗɗo non obligeata goɗɗo yo yaltu o manifesto ko leydi ɗo. Si tawi kanko Lansana Kouyaté o holli dey militant ɓe makko ɓen, kanko militant ɓe makko ɓen, ɓe jippataako ko traw ɓe manifesto, o inni ɗum ɗon haray ko droit makko. Haray ko woni tun si manifestation hino waɗeede, lande ɓe manifestation ɓen ko yo lando jama on, ɓe yaata ɓe ƴettoya gooto ko cuuɗu muɗum ɓe adda. Si tawi kanko ƴetti décision o inni manifestataako, y a pas de problème e ɗum. Haray ɗen anndi kadi wano o wi'eteeɗo ɗo Lansana Faya Milimono. Haray on ɗon kadi hino waɗde yewtereeji kaanuɗi. Hiɗen anndi non ko honɗum woni comportement makko. Haray o holli dey kanko e docteur Fodé Oussou Fofana en. no manqude respect. Haray kono kanko Docteur Fodé Youssouf Fofana, eɗen anndi ko mokobaajo e tawaaɓe mokobaaɓe ɓen ko parti meɗen. Haray holli dey kanko o répondata ko e ɗin haalaaji ɗi kanko Faya woni e wowlude ɗo jodda ƴawra leader jo sifa makko, so tawi ko ɗin haalaaji o mari, haray yo o maruɗi ɗum, o annda non ɗum ɗon waawata marsinde leydi ndin. Haray fay man himo fontani juuɗe, haray ɗen heɗi ko honɗum résultat waɗoyta ton. Ko woni tun, ko woni tun, ɗen anndi, mi haɗa ɗon. Haray fay man en artay ko Lansana Kouyaté ɗon. Haray en yewtay fii Lansana Kouyaté. Haray ancien premier ministre, haray kanko kadi ɓe fuɗɗituno assemblée générale makko on hannde. Haray ko assemblée générale ɗon, haray o wanno yewtere e yewtay toɓɓere wootere nde o yewti ɗon nden. Haray kanko himo lanndi dey no anndirɗen non, haray CNRD on hino ƴetti décision ko kamɓe organisata élection à travers MATD on. Haray ɗum ko ko ministre de administration et des territoires de décentralisation. Haray o holli kanko Lansana Kouyaté, haray himo tawti ɗum ɗon. O inni fiyon ɗum, o inni 90% e nder aduna Allah on, wo haray ko département de MATD on, haray ko ɓe woni organise de élection. Woni ko partiji njani ɗin, woni ko démocratie njani o woni ton, woni ko démocratie e ko wona, woni de 90%, hara e nder 190 on, 90 on fof ko ministre de administration on ko ɓe woni organise de élection. O inni wo konto o seni fuɗɗi, haray ko conférence nationale ko Benin wanno ko haray ko ɗon ɓe créino ɗum no. O inni non wo bila Guinée ɗo haray créama un, deux, trois, haray ɗum no fof ko problème waɗi. Kono eɗen anndi wona ɗo woni problème on. Ko tawgol ko kippuɓe fii hoore muɗum ɓen ko ɗon woni problème. Haray kanko mo lanndi dey wo yo MATD on organise élection ji ɗin, haray ko ɗum ɗon o tawti. Haray wona innugol ko CENI on organisata. O tabu non CENI o créa ɗo kon fof. Parti politique ji ɗin suɓay yahayɓe ton ɓen, ɓe yaha ɓe gayna, ɓe murta, ɓe yaha ɓe tawtoya laamu ngun. Haray kanko ko non o yiiri programme on. Mais toutes les façons, haray ko ɗum mi holli on. Haray innugol parti meɗen on, haray ha si waɗi parti ji ɗo waaway tumbondirgol, naɓida combat on gooto fii retour à l'ordre constitutionnel. Haray wata goɗɗo habbo ɗum ɗon hay si waɗay ko e juma, kono wona juma aroore ɗo. Haray ɗen jokkiti ɗo kumpite ɗen, fayman no humpitorde non haray chaque samedi haray actualité ji ɗin hino woodi, surtout affaire ko wiyetee affaire politique on ko leydi assemblée générale ji ɗin ko leydi meɗen ɗo. Haray en hewtiray ko parti RPG, haray no humpitorɗen non ɓen ɗon kadi ɓe wanno assemblée générale maɓɓe on. Haray ko adi kon, hiɗen anndi wano ministre de la justice on, ɗum ko Alphonse Sarr White, haray o yamirino procureur on yo engage ɗo ko ɓe innata kon poursuite contre Alpha Condé e Fodé Moussa Mara, alias Général El Sisi. Hiɓe jogi on ɗo wo sabu hiɓe tooñira ko wiyetee kon association des malfaiteurs et détention, haray e jogagol ko wiyetee ko wongol groupe bandi. Hara hino jogii ko wiyetee aalaaji waɗirayɗi masiibooji ɗin, ko déstabilisata leydi ndin, hara ko jiiɓata leydi ndin ko meɗen ɗo. Himo lanndinoo tigi tigi on yo ɓe engage tigi tigi on poursuite contre ɓee ɗo. Eɗen anndi non ko champion. Haray non kanko Alpha Condé o yaltuno, o répondii mo à travers journal Jeune Afrique. On holli dey tigi tigi on, o inni wo ɓe maapike tun. Wo ministre de la justice on maapike. Wo ko tawgol BPV yalti ɗo, hiɓe maapi, hiɓe huli, hiɓe jiɓi ko honɗum ɓe gera, ko ɗum si tawi himo innude ɗo, himo kanko Alpha Condé mo jogi armuji. Hawa hara hannde kadi RPG ɓe wattuno ɗon faawi man, ɓe kondani ɗum ɗo, ɓe holli dey wo kamɓe parti maɓɓe on wona parti violent, wona parti wonduɗo e gere. Haray wo ko parti wonduɗo e ɓuttu.